Bore da. Hyfryd iawn gael bod yma efo chi unwaith eto. Does na ddim fawr o gyhoeddiadau, mae'n reit ddistaw. Ond fi fydd efo chi wythnos nesaf eto yn gwasanaethu. Ac wrth gwrs mi fydda ni'n dod at sacrament yn ystod y gwasanaeth heddiw. Ac mi fydda ni'n gwneud fel nathon ni tro dwytha, lle bydd y Cymun yn cael ei rhannu o'ch cwmpas chi, a bydd yr cwpanna yn cael ei rhoi yn y gadar o'ch blaen chi. Wrth gwrs hefyd, os hoffech chi efo'r casgliad felly, croeso i chi roed y casgliad yn blwch casglu ar y ffordd allan o'r capel. Gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O ddiw cariadlon, da ni'n dod eto bore yma mewn llawenydd i'th daddoli di. Gan sefyll yn llon o'th flaen, gan rhoi ti pob anrhydedd sy'n ddyledus i'th enw. Felly, da ni'n gofyn i ti dderbyn ein caneuon o foliant, ein geiriau o weddi, a meddyliau ein calona. Bydd gyda ni drwy dy lan ysbryd, gan ein bod yn gofyn i hyn oll yn enw ac yn haeddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Fe gadwch i ni droi at Emyr rhif 27 yn y caneuon ffydd. Emyr rhif 27. Mae yna don o 169 i fynd gyda hon. Adnewyddaf ysbryd arglwydd ar dy ddydd ac yn dy waith. Llanwfenaid a gorfoledd i'm gwroli ar fy nhaith. Gyda'r awel gad i'm glywed, llais o'r nef yn eglur iawn, yn cyhoeddi bod i'm henaid, heddwch a gollwngdod llawn. Ac yn y blaen, Emyr rhif 27.
Fe ddaw yn darlleniad ni bore yma. O cynta Samuel, pennod 3, penodau 1 i 21. Ac felly gadwch ni wrando ar y darlleniad yma. Yn y dyddiau pan oedd y bachgen Samuel yn gwasanaethu'r arglwydd ger bron Eli, roedd gair yr arglwydd yn brin a gweledigaeth yn anfynych. Un noswaith yr oedd Eli yn gorwedd yn ei le, ac yr oedd ei lygad wedi dechrau pylu ac yntau'n methu gweld. Nid oedd lamp Duw wedi ddiffodd eto, ac yr oedd Samuel yn cysgu yn heml yr arglwydd, lle roedd arch Duw. Yna galwodd yr arglwydd ar Samuel. Dywedodd yntau, dyma fi. Rhedodd at Eli a dweud, dyma fi. Roeddet yn galw arnaf. Atebodd ef, nag oedd hwn. Dos yn ôl i orwedd. Aeth yntau ag orwedd. Yna galwodd yr arglwydd eto, Samuel. Cododd Samuel a mynd at Eli a dweud, dyma fi. Roeddet yn fy ngalw. Ond dywedodd ef, nag oedd hwn machgen i. Dos yn ôl i orwedd. Roedd hyn cyn i Samuel adnabod yr arglwydd, a chyn bo gair yr arglwydd wedi ddatguddio iddo. Galwodd yr arglwydd eto'r drydedd waith. Samuel. A phan gododd a mynd at Eli a dweud, dyma fi, roeddet yn galw arna i. Deallodd Eli, mae'r arglwydd oedd yn galw'r bachgen. Felly dywedodd Eli wrth Samuel, dos i orwedd, ac os gelwir di eto, dywed titha, llefara arglwydd, canys yma dy was yn gwrando. Aeth Samuel a gorwedd yn ei le. Yna daeth yr arglwydd a sefyll a galw fel o'r blaen, Samuel, Samuel. A dywedodd Samuel, llefara, canys yma dy was yn gwrando. Yna dywedodd yr arglwydd wrth Samuel, yr wyf ar fi'n gwneud rhywbeth yn Israel a fydd yn merwino clustia pwy bynnag ei cliw. Y dydd hwnnw dygaf ar Eli y cwbl a ddywedai sam ei dydd o'r dechrau i'r diwedd. A dywedaf wrtho fy mod yn barnu di am byth. Oherwydd gwyddau fod ei feibion yn melltithio Duw. Ac ni roddodd daw arnynt. Am hynny tyngais wrth di Eli. Ni wneir iawn beth am ddrygioni ti Eli, ag aberth, nac ag offrwm. Gorweddodd Samuel tan y bora. Yna agorodd rysau'r tir arglwydd. Ond ofnai ddweud y weledigaeth wrth Eli. Galwodd Eli ar Samuel, Samuel fy machgen. Atebodd yntau, dyma fi. Yna holodd, beth oedd y neges a lefarodd ef wrthyt? Paid â cheli oddi wrthyf, fel hyn y gwnelod yw i ti, a rhagor, os cuddi di oddi wrthyf unrhyw beth a lefarwyd ef wrthyt. Yna mynegodd Samuel y cwbl wrtho, heb geli dim. Ac meddai yntau, yr arglwydd yw, fe wna'r hyn sydd yn dda yn ei olwg. Tyfodd Samuel ac yr oedd yr arglwydd gyda gef. Ni adawodd i'r un o'i eiriau fethu. Sylweddolodd Israel gyfan o dan hyd Bersiba, fod Samuel wedi sefydlu'n broffwyd i'r arglwydd. A pharhaodd yr arglwydd i ymddangos yn Seilo, arwydd yna i datguddiodd ei hun i Samuel trwy ei air. O bendith Duw ar y darllen a'r gwrando ar yn cyfar ni bore yma. Gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi.
Ein tad, nefol a sanctaidd. Diolchwn i ti am y cyfle unwaith eto i ddod i'th bresenoldeb di, a hynny drwy gyfrwng gweddi. Diolchwn i ti am y darlleniad wnaethon ni ddarllen gyda'n gilydd y bore yma. Hanes o ti yn galw Samuel. Fel wyt ti wedi galw pobl i gwasanaethu ar draws y cenedlaethau. Rwyt yn dal i alw heddiw. I ni wrando ar dy lais ac ymatab mewn ffydd. I gynnig ein gwasanaeth heb boeni am y gost. Ia, Arglwydd, yn y darlleniad roedd gwrando ar dy air yn bwysig. A dyn ni'n diolch am yr amryw ffyrdd rydyn ni yn clywed dy lais di. Dyn ni'n clywed dy lais di drwy'r ysgrythur, drwy'r byd o'n cwmpas ni a'r bobl rydyn ni yn ei cyfarfod, drwy weddi a myfyrdod, drwy brofiadau bywyd, a drwy bererindod dyddiol hefo ti hefyd. Ia, llyfara wrthyn ni rŵan. Dyro i ni glustiau i glywed. Wrth i ni ddiolch i ti. Yn diolch dy fod ti'n siarad gyda ni. Mi rydyn ni'n diolch yn arbennig ac yn fwy na dim am dy fab Iesu Grist. Am ei ddatguddiad llwyr ohono ti, ei gariad di ben draw, ei aberth o. A diolchwn am ei barodwydd i gerdded ffordd y groes. A hynny yng ngwyneb methiant ei ddisgyblion o, i aros yn ffyddlon. A hynny yn ngwyneb cael ei wrthod a'i wawdio ganddo ni. Arglwydd, helpa ni i glywed dy alwad ac i ymatab mewn ffydd. Mewn gweddi hefyd, Arglwydd, da ni'n dod ger dy frondi i geisio maddeuant. Maddau ni bod yn cau ein meddyliau i'r hyn nad ydyn ni am ei glywed. Weithiau, da ni'n gallu dweud ein bod ni yn rhy brysur i wrando. Neu ein bod ond yn clywed gyda'n clustia ac nid gyda'n heneidiau. Felly, da ni'n gofyn i ti arbed ni rhag cau ein clustia i'r hyn nad ydym am ei glywed. Ac i beidio bod yn gaeth i'r ffyrdd antybiaeth ni. Arglwydd, derbyn i'n llwyr i dy wasanaeth di. Plygwn gydyfron di. Rydyn ni yma i wrando arna ti. Ac yn barod i rannu dy gariad, ath heddwch, ath obaith, mewn byd sydd yn aml yn dywyll ac yn fyddar. Ddim braint i'w cael gwneud hynny yn dy enw di. Ymdywelwn rŵan i gyflwyno ein gweddiau personol i ti ac i wrando arna ti. Chyn ni ymdawelu am ychydig.
O ddiwyn tad, cliwyn gweddi ni felly. Gan am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn haeddiant yn harglwydd Iesu Grist. A'n ddysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn una i dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eith i'r gwared ni rhag y drwg, gan ei seiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesau. Wel, wrth sôn am alwad Duw ac gwrando ar ei alwad o, da ni'n droi i emyn 259. 259. Y tôn 159. Cofiwn am gomisiwn Iesu cyn ei fyned at y tad. Ewch, pregethwch yr efengil, gwnewch ddisgyblion ym mhob gwlad. Deil yr Iesu eto'i alw yn ein dyddiau nina nawr. Ef sy'n codi ac yn anfon, gweithwyr i'w gynheuaf mawr. Ac yn y blaen, emyr rhif 259.
O Duw yn galw Samuel. Mae'n hanes cyfarwydd, dwi'n siŵr. Os ni'n edrych ar cefndir i llyfr yma, i gynta Samuel, yn rhoi ni yn y cyd-destun felly. Mae Duw yn dod â dyddiau'r barnwyr i ben, ac yn cychwyn cyfnod newydd, ac yn mhen dim mi fydd o'n sefydlu llywodraeth brenhinol felly, yn sefydlu brenin ar Israel. Ac mae'r llyfr yma, cyntaf Samuel, yn cael ei alw'n llyfr y newidiadau mawr, lle mae'r y newid yna'n digwydd. Ond yn ddyddiau Eli a'i feibion felly, mi roedd y meibion, fel sy'n cael ei grybwyll yn y darlleniad yn barod, yn rhai oedd yn amharchu Duw, yn rhai oedd yn gwneud pethau oedd yn anfoesol, oedd nhw yn bwyta'r poeth offrymau, fel mae'n cael ei alw felly. Doedden nhw'n poeni dim am Dduw, ac doedd Duw ddim yng nghanol ei bywyda nhw o gwbl. Ond yr hyn welwn ni wrth gwrs ydy diriwiad ysbrydol clir felly, sydd i'r genedl yn y cyfnod yma. Dyma be mae'r testun yn ei ddeutha ni yn y dyddiau pan oedd y bachgen Samuel yn gwasanaethu'r arglwydd ger bron Eli. Roedd gair yr arglwydd yn brin a gweledigaeth yn anfynych. Ia, mi oedd y cyfnod yma, cyfnod diwedd y barnwyr felly, yn ddiwrnodau tywyll. Ond mi oedd yna eithriadau hefyd, lle ro yna ffyddloniaid dal i fod. Ac rhai oedd yn dal yn ffyddlon i Dduw oedd rhieni Samuel ynde, sef Elcan a Hannah. Ac wrth gwrs, pan gafodd Hannah Samuel, fe roddodd hi ei mab i wasanaeth yr arglwydd. Nath hi gyflwyno fo i wasanaeth Duw felly. Ac felly dyma chi, lle dyn ni rŵan, y bachgen Samuel yn y deml, a ryw giwrad bach i Eli. Ond heddiw, dwi'n edrych ar, dwi'n mynd i fynd drwy'r adnodau i gyd, ond dwi am edrych ar ryw 3 adnod i mi sydd yn sefyll allan. Yr cyntaf ohonyn nhw ydy yr un yma. Un noswaith yr oedd Eli yn gorwedd yn ei le, ac yr oedd ei lygad wedi dechrau pylu, a cyntau'n methu gweld. Nid oedd lamp Duw wedi ddiffodd eto. I mi mae'r adnod yna yn llawn cymhariaethau i ni heddiw. Mae yna cymhariaethau o ddiffyg gweld. Mae'r lamp yna yn arwydd o bethau sydd bron a dod i ben. Tywyllwch a goleini. Ei lygad wedi pylu yn gallu bod yn gymhariaeth o bethu gweld yn glir, yn arwydd o beidio cydnabod y sefyllfa rydyn ni ynddo fo ar hyn o bryd. Ond be ydy'r lamp a'r goleini sy'n cael ei grybwyll yma? Wrth gwrs, sa rai chi mynd i Leviticus i wybod am ba lamp maen nhw'n sôn amdano fo. Ac dyma be oedd gorchymyn i bobl Israel ddod ag olew pur o olifau wedi gwasgu a roi ar gyfer y goleini, mwyn cadw'r lamp ynghyn bob amser, a bod hynny drwy'r cenedlaethau. Dylia, dyma be mae'n ddeud, mae'r ddeddf o gadw'r fflam ynghyn i fod yn dragwyddol dros y cenedlaethau. A fysa gadael iddo fo i ddiffodd yn bechod o'r mwyaf. Dwi'n meddwl amdano fo fel, sa rhywun yn gwylio'r Olympics yma? Dwi yn. Wrth y modd yn gwylio'r Olympics.
Ond ia, wrth gwrs, y fflam yr Olympig ynddo, dydy o ddim yn diffodd o gwbl yn ystod y cyfnod yna. Maen nhw'n gadw fo ynghyn felly. Ac wrth gwrs, mae'r goleini sy'n cael ei grybwyll yma yn arwydd o bresenoldeb Duw yn dydy. Yn arwydd o bresenoldeb Duw. Mae'r ffaith fod y testun o Samuel yn dangos i ni gyflwr ysbrydol y genedl, a bod y lamp dal ynghyn a heb ddiffodd eto, ond mae hi ar fi yn gwneud. Mae'n dangos hefyd y berthynas rhwng Duw a'i genedl, a doedd o ddim yn berthynas da iawn bryd hynny. Taswn i'n deitha chi rŵan bod ni'n mynd i gerdded i fyny'r Wyddfa. Be da ni eisiau i fynd i fyny'r Wyddfa? Diolch yn gwestiwn rhethregol, gewch chi atab. Be da ni eisiau i fynd i fyny'r Wyddfa? Sgidia? Sgidia da? Ia. Be arall? Ffon? Ia. Dŵr? Mae'n siŵr beth arall i fynd i fyny'r Wyddfa? Dillad cynnes? Ia. Map? Beth arall? Ffôn? Ia. Yn y moca di. Barod i fynd i fyny. Ia, ffôn. Chi'n meddwl am beth arall? Ia, cwmpawd, ia. Neitha chi, mi eisiau i fyny'r Wyddfa chydig o flynyddoedd yn ôl. A nes i benderfynu fynd i fyny'r Wyddfa o gynnu fi wasanaeth yn bora, Dydd Sul, ac nes i benderfynu fynd i'r Wyddfa tua 3:00 So ni beth yn cynghori neb yn mynd i fyny'r Wyddfa mor hwyr yn y prynhawn, oherwydd erbyn cyrraedd y top, roedd hi di twyllu. Reit? Ac o'r holl restr yna da ni wedi ei enwi, nathach chi ddim ei enwi chwaith, oedd gen i ddim, oedd torch. Ac felly fel hyn o'n i yn teimlo'n ffordd lawr y mynydd. Berig, wir. Ond ia, y paratoi sydd ei angen ynddo. Wrth gwrs, mi o gen i ffôn, a mae yna dorch ar y ffôn, felly yna bwynt o fanna. Ond pan ydych chi'n edrych ar y ffôn, mae'n deud 4% batri. O, ia, does am charger ar ochr yr Wyddfa. Ond wrth gwrs, yr hyn nes i a oedd chydig o'r teulu hefo fi hefyd. Oedd mi wnaethon ni benderfynu sefyll yn y Nhynfan i beidio mentro gormod. Ac wrth gwrs, be welon ni oedd bod yna gerddwr yn dod lawr hefo torch. Ac felly, mi wnaethon ni benderfynu i bod ni am i ddilyn o felly yn ôl lawr o'r mynydd. Ond weithiau mae'r paratoi yn bwysig, ond hefyd heb oleini, mi rydych chi'n rhoi eich hun mewn lle tywyll, mewn lle peryg, wir. A mae hynny'n gallu bod yn wir hefyd amdano ni fel Cristnogion, fel eglwys, fel Cristnogion felly, bod ni mewn lle peryg yn aml iawn, os nad oes ganon ni oleini Crist i'n harwain ni yn ein bywyd ysbrydol. Wrth gwrs, yr hyn, yr adnod dwi'n yn dod ato fo wedyn, wrth gwrs, ydy'r clywed galwad Duw ynddo. Clywed galwad Duw a Samuel yn deud, dyma fi. Samuel, Samuel, a dywedodd Samuel llefara, cynnes y mad y was yn gwrando. Mae hwn i mi yn cadarnhau galwad pob un ohono ni mewn gwirionedd. O pob un ohono ni sydd yn eistedd yma heddiw wedi'n galw i wasanaethu Duw mewn rhyw ffordd.
Oherwydd bod ni'n gyd yn rhan o deulu'r eglwys yn gorff felly. Ac mae pob un ohono ni ar rhan i chwarae o fewn y corff. Dwi'n cofio pam nes i gychwyn yng Gweinidogaeth. A dwi'n cofio aelod yn dod ata i yn y gogledd felly. Ac yn dweud, dwi'm yn gallu siarad yn gyhoeddus fatha da chi'n gwneud, felly pidwch â gofyn i fi wneud dim byd. Iawn, medda fi. Na'n gofyn i chi siarad. Ac oedd hi'n dweud, os gynnu fi'n byd i gyfrannu. Ond eto'r person yma oedd yn gwneud yn siŵr bod y blodan yn ei lle bob bore Sul. Person yma oedd yn ddiwyd iawn ac yn brysur pam oedd hi'n amser coffi. Roedd hi'n dda iawn o gadw mewn cysylltiad. Ac felly ddeud nad oes gen i byd i gyfrannu i gynnig, wel i mi oedd hynny oedd hi wedi deud yn anghywir, oherwydd yr oedd hi'n gwneud cymaint yn barod. Ond mae pobl a wahanol ddonia. A dyna pam mae Duw yn galw. Fe alwodd Duw ar Samuel 2 gwaith. Cyn iddo wedyn ddeall mae Duw oedd yn galw. Ac roedd rhaid iddo fo gael cadarnhad gan Eli. Ac arweiniad hefyd ar sut i ymatab. Ac mae'n bwysig yn bod ni'na hefyd yn cael yr arweiniad ar sut i ymatab i wasanaeth Duw. Fy hanes i o fynd i'r Gweinidogaeth. Dych chi wedi clywed yr hanes pan fi eisiau'n India, sut ddesi felly i dderbyn galwad ac o gadarnhau i galwad. Ond mae'n stori i mynd yn ôl am flynyddoedd cyn hynny. Lle pan o'n i'n hogyn bach, ro'n i'n dringo fyny'r pulpit ac yn trio darllen Beibl William Morgan a fi'n amethu. Ond hefyd, yn ystod yn farddegau felly, mae yna gyfle i wneud profiad gwaith yn yr ysgol pan ydych chi'n blwyddyn 10, dwi'n credu. Yeah. Ac dyma'r athrawes yn gofyn i fi, be wyt ti isio wneud? Lle ti isio mynd? Ac roedd hi'n disgwyl i fi ddeud, wel, ysgol, neu rhywbeth tebyg. A dyma'n dweud, dwi isio mynd ar brofau gwaith hefo Gweinidog i. A dyma'n gymryd, nath i gymryd cam yn ôl a dweud, pardon? Dwi isio mynd ar brofau gwaith efo Gweinidog i. Ron, wrth gwrs, Gweinidog i. Wrth gwrs, nath i dderbyn a mi ges i brofau gwaith efo Ron. Ond yn ystod y cyfnod yna, yn 14 mlwydd oed, dyma fi'n deud wrth Ron, dwi'n teimlo mod i'n cael yng ngalw i fynd i'r Gweinidogaeth. A Ron yn deud, na gwt, dwi ti ddim. Ti'n isio. A hynny fi oedd. Yn y 6ed, eisiau at Ron eto, dal yn teimlo'r alwad yna. Ron, dwi yn, wel, Mr Williams yn ei galw fo bryd hynny. Ron di o rŵan. Mr Williams, dwi dal i deimlo'r alwad i fynd i'r Gweinidogaeth. Na gwt, meddwl fo. Dos i'n neud rhywbeth hollol wahanol. Dos i'n neud drama. Dyna oedd hwnna'n fyd arall i mi. Ac felly mi eisiau drindod, mi eisiau drama yn y drindod. 3 blynedd yma yn y drindod. Ar ôl y cyfnod yna, eisiau at Ron eto. Dwi dal i deimlo bod Duw yn yng ngalw i'r Gweinidogaeth. Gwranda, meddwl fo. Gyda un peth arall. Mae yna gwrs yn mynd ar training and mission i dde Africa ac India. Ac os ti dal i deimlo'r alwad bryd hynny, yna, ti'n gwybod fod yr alwad yn ein cywir. A dwi'n falch bod Ron wedi gwneud hynny, oherwydd roedd o eisiau gwneud yn siŵr bod yr alwad yno. Bod yr alwad yn ein cywir. Bod fi'n sicr bod Duw yn fy ngalw i'r Gweinidogaeth. Ac mewn ffordd, pan dyn ni'n meddwl am y bachgen Samuel yma'n hyn, ia, dod i adnabod yr arglwydd, yn dod yn gyfarwydd a'i lais o. Ac wrth gwrs yn rhoi ei fywyd yn llwyr i wasanaethu fo. Mae Duw yn adnabod doni a pob un ohono ni.
Yna rhai pethau, da ni'n gryfach yn gwneud, yna rhai pethau eraill. Mae pawb yn wahanol. Dydy'r eglwys ddim yn one size fits all. Dwi'n cofio mynd i white water rafting unwaith. Da chi wedi bod i white water rafting? Chi'n gofio mynd mewn rhyw rubber dingy yma ar yr afon. Ac, dwi'n wisgo meddwl fi, mae gynna ni wetsuits, one size fits all, wedi'n iawn. Wel, i rhai sy'n fy nabod i, dydy one size fits all ddim yn yngeiriadur i. Ia, dydy'r eglwys ddim yn one size fits all. A dyna sydd yn braf amdano fo. Mi rydyn ni i gyd yn cael yn galw i wasanaethu mewn pa bynnag ffordd rydyn ni yn gallu felly. Pan mae Duw yn galw, ia, mi ddwedwn ni llefara'r arglwydd. Cers yma dy was yn gwrando. Dyma fi. Ac yna, yr adnod ola dwi eisiau ganolbwyntio yna fo di rhan yma. Gorweddodd Samuel tan y bora. Yna, agorodd ddrysau'r tir arglwydd. Wedi gael galwad Duw, un o'r pethau cyntaf na Samuel oedd agor drysa tir arglwydd. Nath o'n mynd yn ôl at Elin syth a deud be oedd Duw wedi ddeutha fo. Doedd o'n misio wneud hynny, oherwydd fod Duw wedi barnu Eli. Ond, peth cyntaf nath oedd agor drysa tir arglwydd. Beth yw cynhadaeth Duw? Be mae'r arglwydd Iesu wedi gorchymyn i ni wneud? Ond i rannu'r newyddion da amdano fo'i hun, i fwydo'r tlawd, i ddichedu'r noeth, i garu'r rhai sydd ar gyrion cymdeithas. Dyna yn cynhadaeth ni, dyna'n galwad ni. Dydyn ni ddim yn gwneud hynny yma bora yma. Dydyn ni'n dichedu'r noeth ac yn bwydo'r tlawd. I do fewn y muria yma bora yma. Falla, mi rydyn ni weithiau. Ond, ia, y tu allan, y mynd allan, agor y drysa, bod o gymorth. Allan yn y byd, fel unigolion, fel Cristnogion, rydyn ni'n dod yn lampau o leini i'n cymuned ni. Dyma be mae'r mynydd y ddeud. Gad i'n fod yn olau clir i'r cenhedloedd, yn olau clir i holl bobloedd deiar lawr, nes y gwelo'r byd o goniant denw mawr, o llewyrcha drwom ni. Wrth gwrs, un o'r darlleniadau wrth sôn am oleuni. Un o'r darlleniadau mae rhywun yn troi eto ma'n syth ydy o Mathew 5 ynddo. Chi ydy'r golau sydd yn y byd. Mae'n amhosib cuddio dinas sydd wedi hadeiladu ar ben bryn. A does neb yn goleuo lamp i'w gosod o dan fowlan. Na, dych chi'n gosod lamp ar fwrdd mwyn iddi roi gola i bawb yn y tŷ. Dyna sydd ydych gola chi ddisgleirio. Mwyn i bobl foli'ch tad yn y nefoedd, wrth weld y pethau dych chi'n ei gwneud. Ia, can o'n i'n ganu o hyd yn y ysgol Sul. Oedd hon yw y fflam bach chi. Ynde? Dych chi'n cofio hwnna? Rhai na chi yn, rhai na chi'n. Mynd hon yw y fflam bach chi, rhan a fi golau hi. Ydyn mynd, oh yeah. Fel yma'n mynd. Ond ia, hon yw yn fflam bach chi. Y ffydd y galwyd iddi. A yn braint ni yw cael rhannu'r goleuni yna. Yn galwad o'n i Duw i agor drysau tir arglwydd. Nid i gloi'r drws yn glep ar un hola, a bod yn eglwys yma, ond i fod yn eglwys yn lle bynnag yda ni. I fod yn eglwys ym mhob agwedd o fywyd fel unigolion.
Felly myfyrdod syml bore yma, ond un sydd yn ein atgoffa i gydnabod ein sefyllfa, i wybod hefyd wrth gwrs yn bod ni mewn cyfnod sydd yn aml yn dywyll, yn enwedig ar ôl cyfnod y pandemig felly. Ond y bod ni yn barod i'w wrando ar yr arglwydd ac i dderbyn ei alwad. Yn bod ni'n defnyddio yn donia gyda'n gilydd lles y deyrnas ac yn bod ni yn barod i agor y drysau fel ein bod ni wrth gwrs yn rhannu efengyl Crist, yn rhannu cariad yr arglwydd, yn dod â gobaith yn aml lle mae anobaith. Mwyn i enw. Amen. Wel, wrth i ni nesau at fwrdd y Cymun, gadwch i ni ganu am i'r rhif 629. 629. Y tôn, os da chi efo'ch llyfrau yna, 135, 135. Rho i mi nefol dad yr ysbryd glân yn awr, wrth geisio cofio'r gwerth a gaed yng ngwaed ein Iesu mawr. Ac yn y blaen, 629. Ddim yn dwgu, a fydd pwy bynnag sy'n ei credu yno fi ddim yn sychedu. Byddai byth yn gyrru ffwrdd unrhyw un sydd yn dod ata i. Ia, gwneud popeth gan gofio eich bod yn cynrychioli'r arweiniad. Ia, popeth. Popeth, da chi'n dweud a'i ddweud. Dyna sydd da chi yn danos eich diolch i Dduw. Gallwch chi wrando ar eiriau sefydlu swper
fel yn cael ei adrodd gan yr apostol Paul yn gyntaf Corinthiaid 9. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd ar ddafodais i chi i'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd gymeryd barn, ac wedi noddio fe'i torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd yn eich mwyn chwi. Gwnewch hyn mewn pob amdano. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud. Y cwpan hwn yw'n cyfarfod hefyd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr byddwch hyn, pob amdano. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y dal. Ydych chi droi eich arglwydd yn ymwneud? O ddew ein tad nefol a sanctaidd, a ni nawr wedi dod o amgylch y bwrdd. Yn diolch am y fraint o ymgynnull o amgylch y bwrdd. Nid ein bwrdd ni, ond dy fwrdd ni. Rwy'n sy'n gwahodd y gwan a'r gwynebu, y rhai sydd yn llawer ac yn rwy'n sy'n galw pob un o dy blant i dderbyn o'r arweiniad. I arglwydd, fe weithiau neu felly, wrth ni ddod at swrdd y byd. I dderbyn. Swper yr arglwydd yw'r gwedd yma. Felly mae croeso i bob un ohonan ni sydd yn caru'r arglwydd Iesu Grist yn uno hefo ni o amgylch ei fwrdd. Ewch gan hynny felly, a chafwch yr elfennau i gyd eich gilydd.
ni drosto. Gwnewch chi wedi bwyta o'r mam pob yma. Yn yr un modd hefyd, fe ddilod ag Eglwys mewn gwpan o wyth cyffredin, gan ddweud hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaith. Derbyn ni felly yfed o'r dyn pob amdano. Arglwydd, diolchwn bwynti am ein corffi am bwydo, fel aelodau o gorff ysbrydol Crist. Ni'n cadarnhau yn sicrwydd gwirionedd yr ydyn. Anfon i allan eich ni'n yn ôl efo'r Crist. Wedi gyflawni'r pethau da gyda'r pethau i'n radio. Beth sy'n Crist? Mae gadwch i ni ddiweddu ein gwasanaeth drwy droi at emyn rhif 483. 483. Mae hi'n emyn sy'n aml iawn yn cael ei chanu bellach mewn angladda. Ac nad ydy'n sôn yn benodol am y bywyd tragwyddol, emyn diwygiad ydy hi. Emyn o alwad Duw. Felly, mi ganwn ni'r emyn yma, mi glywaf dyna'r lais yn galw arna fi, i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. Ac yn y blaen, 483.
A gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda chi oll. Amen.